Hile Akashvani Kohima, wonkhule won tegi kenshen vo tsüre bin kalasi hontse, ngun zonyi riro, tsübin sula teso. Ntsu yoko jolo ino zuchi hilo le sekazashti. Kari sintira jolo ko kantsanda. Advisor Zhaleo Rio le Nagaland nyu Urban Local Bodies shinro tokwe kabin katsü nki dantsile khipe shisem kabin zoshe. Nagaland Health Department le nyete ko ho chere kabin nyutsü katasha khishi shibin. Nagaland ko World Day Against Trafficking in Persons tsü bino. Jolo phi sekazashti. Urban Development and Municipal Affairs Advisor Zhaleo Rio le ndu East Dimapur Town Council ratsenka khinshesho Nagaland nyu Urban Local Bodies ULB shenro takwe kabin katsü nki dantsile khipe shisem kabin zoshe. ULB khipe shisem kabin dantsile juisa kandi kanya tsong the shilo kama lo ULB beng shwen khion center le juisa khipe state katsü khin kabin ge nyu le tse advisor le zo sinshe. State sorkari le municipal act kashen thephi ren ndo kabin lo tsügenyo katsiro karachün katso katsü ren ren advisor le tashashe. Nagaland Health Department dane conjunctivitis nai nyihete kathe koho chere kabin genyo katasha khyushi shibin. Conjunctivitis hile pink eye le tse kuhe lo hile allergies nai bacterial infection genyo chere he. Nyete zü kanyu koho tsüle kagun kela he. Department le katselwa temi dano, nshin she mben tsü zin lo, mben nshimo nyete kasü kathe tsü nrilon ran tsinzan shibin. Lo towels, mi kashonphi lo, nyihe karan, danzi khipe kanjin seng kathe kakhelo molo she. Nagaland ko ndu jujui, Reach Every Women of Trafficking, Leave No One Behind, hensi nyu bion World Day Against Trafficking in Persons tsü bino. Dimapur ki Dimapur District kaku kasenyo lo Dimapur Hub for Empowerment of Women, Beti Bachao Beti Padhao lo One Sakhi One Stop Center dane Childline Dimapur zangkarang riro tsü bino. Riro nyu keynote address wonkuka Childline Coordinator Lozao Kyapi le trafficking ka kanikalo temi dantsüno rehabilitation bimolo kashe zoshe lo temi thakasha kandi dan lo rokadanyu dane trafficking hinyu hi then chona kahe tsü zo sinshe. Manipur ki kavü kabi nyu tsü bion Nagaland Baptist Church Council, NBCC, dane Manipur lo center kaku kasa nyu dano shin risho kakavü tsüno watse panan ra hishbin. India le theka shini tho tsü zo senye kazü tsü khipe agenyu kawa theka bi NBCC le zo she. Taninyu sü kathe lo katse lo wa temi bushi kathe tsü ntsuo NBCC le nkazü temi no chireo kazü aza nyu bion theka zü kho khipe mfün ra kushibin. Hakune Akashvani Kohima sumi nyu jolo katasha dantsü nyilo bin. Hata jong pfünyu Kohima ki Intensified Mission Indradhanush, IMI 5.0 lo MR Elimination genyo State Task Force kakamthong wongkhoka Mission Director National Health Mission Dr. Ritu Toor le India nyu Universal Immunization riro hile kadatsi me theka bin zo she. Riro hile vaccine thephi lo khipe kanjeng kathe ndobin. Taninyu nyuphi kapfü ko shenre kho lo nyuhonyu ye nkio tsü nyukho dane chengatri TT injection lo antigens dawa khipe bano kabin Dr. Toor le zo shibin. UWIN pilot swi thetho hile portal nyu tsü vaccine sengkoho kabin danzang shin rilo kabin lo Peren lo Dimapur District fule swi thetho khipe shiseng kawa thekolo khipe zo kahishe. Nagaland me nkazü dangka state karitsintio block lo district he nyu zo hitho khipe tsülobin. IMI 5.0 tsüle regazhe shejong tsünyo kanyo nstate nyu binsulan rantsü ndobin. Assam Rifles dane Green Club karang Zunheboto ki pachenyo lo taninyu dang genyo vocational zo hitho tsü khinshe shibin. Pachenyu genyo shingkatsa lo taninyu genyo kabong kani class zo hitho khipe tsüti. Riro tsüle selo dano ampfa gin chinte lo kawa kanri thebin. Zo hitho lo pangkalo dane Assam Rifles lo Green Club dangka dokan kashen Thushinra küküchü tsü hülo ti. Pechü nyu mi 15 lo tenü nyu mi 20 dene zo hi tho lo nra azan khipe shülo bin. Wan 8 Nagaland Shooting Championship yehu 23 tsüle hata jong pfünyu Aries Sports Complex Shooting Range Dimapur kitsü panaso. Lo tsünyu Dimapur District le kawatsingge thülo. Kakanhe tsüle Aries Rifle and Pistol Shooting Academy, Khelo India Centre Dimapur dane risho, Nagaland Rifle Association dane shin rishe. Dimapur, Kohima, Mokokchung, Chümoukedima lo Peren District denka shooters aphu kesine mi 64 lo tsünyu tenü nyu mi 21 dane gunreo kanheno. Kakanhe nyu tsü shooters mi 29 dano reküzhü shejong 2026 keti tsü Shillong ki wün 10 North East Zone Shooting Championship yehu 23 ka gunra küzhü pe binjü. Kankinte jolokon tsündan swa nishti. Advisor Zale Rio le Nagaland nyu Urban Local Bodies 39 kebin katsü 20 dentsü le khipe shüsem kebin zoshü. Nagaland Health Department le nyete kokho chür kebin nyutsü katasha khishü shübin lo Nagaland ko World Day Against Trafficking in Person tsü bino. Nthu shaklo jolo le hikati. Ntsoga tichu lo wa danga kashine thekashü tsü nyiloti.